Ching! Oi Ching, mang nama ko? Oi Ching! Oh, pilo ho? Ne bang do ko? To bang tha, lapu ke yo, darling thama yo. Oh, dak ke ko yo, ini tha. Ya, ya. Kopi kam lo ko, bang ho, kai bang ve. Kai bang ve kam ni ko. Dia tu chitu ang tung lo. Lasi adim chinine, nang than tha. Tattoo he. Tattoo pulote dak along mesen pulote hala Punu Tattoo Store pu along toloko. Dak along dum teman tadi, dak si kita mangselo. Punu Tattoo Store ha ko. Amen men ta junuk pik ko. Langno dai bo. Thekthe ji bo ko ketok ta. Thekthe tha ko. Dak along dum teman ke. Arloso atum an hedi, alongsi chetok dam angselo. Lapen hedi, ador ta jumhek lo. La along le chetok dam nang ta, ne adim nangthan unpo. Nangthan dun non de. Adim nangthan non jalo. Ne chetok angtung onglo, pini madam phena. Da. Neke nangdun apor avel bon ko pini ke. Hem konai. Ne hedi, adukan abang nangthan unpo he. Nanghadak no de. To, chong te. Adukan nangthan un no. Ne dampo. De. Lak thulap lo. Apunu store ta konat tang do ni. Dak ansi dokok bayo. Punu Tattoo Store. Oh, lake. Er kam lo. Punu Tattoo Store pake pabon plap. Adukan khuli det. Toh, wis, ajo tame Ching aphan phone call lang lang tik na. Oi, Ching. Dukan bon chek yo. Toko phone call rap abang ha. Bon chek lo yo. Oh, chok to, ne non call pa pabang po de. Den de, neke dak inghong ding boko. Jo, phone bilo. Nang lo ma ko, tattoo chetok-e abang. Oh, kalang lo. Ba ko tattoo chetok-e abang ta luhe nang nak bu nang ke, kosonsi chetok thek pa. Luhe luha kam lo tok serang o. Monit ta dukan ni tok tan mat, bon thup ye koson lo kosong ke. Toh, tok serang. Tonte, ne nangtokpo. Bang, lapu ho dak ho. Nang nang ni lo. To ko, nang hidam long ma, nang phuangsong ma, mate nang ri long ma, nang keng long ma, nang ketokpo neke kedam nangpo pini ke dukan na khuli le yo. Thet ko, nangsi hidam nang chetokpo. Dak neri long, neri long. Lu tha nang ke neri longpo ha, bang arloso atum ke. Atumi hetsi ne long kevang lang, ne si therak thu nang arloso atum aphan tattoo ketok. Bang ke dak ne ning longle nangtong pu. Aning longsi ne phli phli ke-ar do nang pu alam dolang. Ne therak sop lo atumi thu ke. Thik ka, bang arloso lo, ne ke arloso kali mati ko. Ne ke dak neri si chotoi ho. Nangtong. Koson lo, nangtong nang ante. Sanduri, nangtong Sanduri. Oi ke, Sanduri pu ke, netum arong himi pi amen lo. To, nangtong pon ta Sanduri pu. Eish, patu na, nangtong choklo. Dei ho, toklo. Tattoo ne tok ta. Nesi Punu Tattoo Store. Limong sup na toklo na. Ribang sup na ne. Bang, bang pu. Arloso marong ta, stock dam thon ta. Thut. Choklo ta, stock long ma, dampo. Hoi, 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 hoi. Kopi, kopi. Hoi. Hoi. Rong plim plam, kopine lo ko, pum pum lo. Kolo, ha, lo koson. Rong plim plam he. Rong plim plam ke hedi. Nang la sitha dam mati di. Oh, sitha dam mati di. Ke la left side. Oh, sitha dam mati di. La sitha dam mati di. Ke la left side mati di. Anke? Laso monit sting pensi mahang kachingmur. Ne ante lang kangjit lang ra chonam-i mo ave. Keplang tong keplang re ma, mate tangka tong ke-ong re ma la long jo. Sting ta melo. Chohang dun nanglang la long jo. Ne ta sting pen mahang chingmur-i rong thera lake. Nephan nangpi rong the ahirjume long la. Ei ko, ne lang kangjit ong si ko. Nang sting pen mahang chingmur-i rong thera lak pute, nephan nangpi rong ne lang-i rong. Sting ta me dun lang. Po ko lang na chonam ave ma. Jo, nephan nang, ne ke sting pensi mahang chingmur-i jo. Lang ke lagi asolo tu ko. Jo, lang tha. To, to. Dam jerong ibong no lang ho. Ya, pipo. Ho. To, to. Oh, ko. Ining samjin lo. Lang kangjit ke me dalo. Ne ningkon. Lake sa lang sing chothai. Mo la sa lang chingmur det si la sting junpo pusi pu. Han hangthudet. Ish. Sita, chipanak long lok lok ke. Nephan poisa dos ne tin po monit ke. Hi? To, to. Choro lo ko re. Ne dampo.